Ynne ka sngi ka lehniam Behdieñkhlam ki khon ka Raij Mukhla da poi ka cha Wakut heiwa u Symbud Myntri Rangbah ka jylla u Sniawbhalang Dhar da man u kam u kongsan, hei emlang u MLA ka Jowai u Wailadmiki Shylla, u MLA ka Umroi u Damanbaitla Mare. Ha kani ka sngi da em leh u Daloi ka Elaka Jowai u Puramon Kynjing, ki MDC ka JHADC wa kynthup ya u Ailad Bhoi, u Evening Teron wa kiwi. Kani ka lehniam kawa tip leh kam ka lehniam soo sngi le yaw da sdang ko nadooh ka pynsiñ ka 15 tarik uni u bnai, wei da pynkut ya ka ynne ka Muchai ka 18 tarik. Neiliang ka Raij da e kti ko ya ka dorkhat ha u Sniawbhalang Dhar hei yatoh wow chna pynmiat ya ka biar ka Aitnar nadooh ki thaw pait ke wa kiwi. U Wailadmiki Shylla hawa e yei klam da ong u wa emkaam wow yada u pynneh pynsah ya ki dieñ ki siej, khnang yow ye u yada ya ka pyrthai waroh kawi. Heijooh i por da ong u wa kani ka Behdieñkhlam man ko ym du ka lehniam tangwa ring ka leh ya kiwa uiñke pyrthai na kylleiñ ka ri. Neiliang u Sniawbhalang Dhar hawa e yei klam kam u kongsan da e khublei u ya ki khon ka Raij Mukhla, heiwa da ong u wa man ko ka lehniam kawa lai bait lai rynti. Hei yatoh wa ka dorkhat wa da e kti ha u da kular u wow yaklam wow pynbiang ya ka thaw chongke wa ka thaw pynyeiñ ka ri. Ynne ka sngi da wanrah hadooh 12 tylli ki rong ki rot kiwa rah ya ka warta wow pynneh pynsah ya ki dieñ ki siej khnang yow ye u yada ya ka pyrthai, wow kiar na ki jait dih pynmuaid kiwa ktah yei doh i pran yong u bru kamjooh wa ka imlang sahlang. Behdieñkhlam man ki, ki dap wow beh u sympat ya ka chrong ka chreng, ya ka kut ka chitom. Kam pynkynmoo, ka Raij Mukhla da em u le tylli ki Behdieñkhlam. Uwi u Behdieñkhlam uwa da pynïeng heitai ha madan Tip Khyndaw ha ka wah chnong. Wa ar tylli na wan Behdieñkhlam u pynïeng ha katai ka madan Cross City. Uwi u Behdieñkhlam, Rong Moria, uwi wan Behdieñkhlam. toh ka rong niam, kawi na ki le tylli ki rong niam wa em ha ka Raij Mukhla. Ka dong wah chnong man ko ka dong kawa heh, kawa mih chiboon ki khon yong ka Niamtre, kiwa mih chakhmat neibynta ka niam ka rukom, neibynta ka raij ka muluk. Ka rong na ka dong Neiñ Chnong, kani leh toh ka rong niam kawa ar hapoh ka Raij Mukhla. Kani ka rong yong ka dong Neiñ Chnong, halor da man ko ka rong niam, da rah ka leh ya i kyntien wyrta wow pynsaphriang sa i ki bru pyrthai, ya u sumar bha ya ka mariang. Kani ka rong na ka dong Neiñ Chnong, da em chooh chooh yow yada ya ki um ki wah. Tæ kani ka rong kawa le, kani leh toh ka rong niam kawa em ha ka Raij Mukhla, kani toh ka rong kawa na ka chnong Umlangchor. Kani ka rong yong ka Umlangchor toh ka rong kawa em niam. Wei da man ko kawi na ka rong na ka Raij Mukhla wa da seng ki waheh warim nadooh mynchwa mynchwa. Da man ko leh kawa le, kawa ria chwa ha ka syiem Aitnar ka yong i. Ka rong Umlangchor da man ko leh ka tre niam kawa ym hoi u dam u chna, wa da man ko leh kawa kyrpang, kawa kyntang, wei chibynta da em ko leh wa dieñ khlam, wa da Ya kani ka rong da wanrah da ka wyrta wa kan pynduh u pynbani ya ka jingleh sih, ya ka jingleh roi, ya ka mariang yong i. Toh, kani ka rong kawa ynñiaw toh yong ka dong Lum Kyrnap. Ka dong Lum Kyrnap wanrah ko i ynne ka sngi ya ka wyrta. Pyndur wan sa ka rong na ka dong Tre Ksiar, kawi na ka dong kawa khian. Tæ man ka leh ka rong kawa suk hadooh kattæ kattæ. Da wanrah ka leh ya ka wyrta lane ko pynyoo ko pynkynmoo i ya ka jinglaitluid yong ka ri India yong i. Hadien neitæ ka rong kawa 10 da wan ko ka rong na ka dong Mawlehbnai. Ka dong Mawlehbnai man ko kawi na ka dong kawa khian. Hynrei ka mynsiem, ka jingchlur, ka jingthrang wow pynneh pynsah ya ka niam ka rukom, ya ka dustur ka riti, ym man kiwa sahdien. Nga sñiaw pdiang burom ya u Chief Guest wa em burom yong i, itæ toh u Deputy Chief Minister yong i, itæ toh i Sir Sniawbhalang Dhar. Kamjooh leh ya u local MLA yong i, itæ toh i Sir Wailadmiki Shylla. Sñiaw pdiang burom ya ki MLA, ki Seiñ Raij, ki phær phær, Seiñ Raij, Seiñ Khasi, ki em bynta lang chirup i ini, sñiaw i por yong phi, i por dor dor kattæ kattæ, i jingem yong phi, ka chit, ka chit, ka chit ya ka Seiñ Raij Mukhla yong i. Kamjooh leh ya i pa Daloi yong ka Jowai, wa da emlang chirup i, la ya kani ka Behdieñkhlam yong i. Ya waroh ki waheh wa emlang heini, wa kamjooh leh ya ki waheh yong ka Dorbar Pyllun yong Mukhla, wa da wan sakhi lang da emlang chirup i heini. Ya police department, wa da emlang por por i pynlai bait pynlai tih ya ka Behdieñkhlam, sñiaw pdiang burom ki waroh kiwa emlang heini, ya president yong ka Behdieñkhlam i chibun. Tæ ko poi cha ka program, toh i tu i khro, lut, bai dang si, u tu katæ katæ. Sñiaw e ngo, ye ni, ye jingpynlai yong ki waheh san sur, da yoh suk i ka Behdieñkhlam ini. Kani ka por. E khublei o ya u president yong ka Seng Khilang, u secretary yong ka Seng Khilang, u da pynlait por u emlang u ya kani ka sngi. E khublei o ya ki president yong ki Seiñ Raij kiwa phær kiwa phær, nadooh ka Seiñ Raij Jowai, ka Seiñ Raij Tuber, bad ka kiwi. Seiñ Raij da em ka memorandum u da e ki, tæ na liang yong ki u trei chitom, u trei chitom ki, neibynta pynyoh ya i jingemkam yong ka Seiñ Raij yong i. Sñiaw ni por na liang Seiñ Raij, dap i sñiaw ngooh ya phi, ya katu jing. Tæ heitoh uni ka Behdieñkhlam, ka lehniam Behdieñkhlam yong i, yong uni u snem 2023. Kawa na ka man la u snem hi nadooh ka rim maja, kawa da e ki longchwa manchwa i, kawa seng wa booh ya ka niam ka rukom. Tæ ha i kani ka pateng leh dang pyndep ya kani ka lehniam Behdieñkhlam. Tæ ha uni u snem 2023, da man kani ka Behdieñkhlam kawa miat kawa bha, hadooh i kñia i khrem yong i, hadooh waroh ki lehniam lehrukom i man iwa miat wa bha. Ka sñiawsuk sñiawkmen i ngait ki blai ki syiem, ki sngia saret yong i, wa kyrkhu kyrdoh ya i nani chakhmat, yoh i chait i nang ya ki khon ki rat yong ka Niamtre, waroh ryngkat ki ka blai ka syiem kawa puja pukan i ne ka step ka Syiem Khlam Ram Shillong, ryngkat u Syiem Rykaw Syiem Smun, ki tawiar takan ki blai chnong blai rai yong i. Ya kani ka Behdieñkhlam i da em ko kamwa soo sngi le yaw. Wa da sdang i nadooh ka Pynsing, Mulong, Musiang, da pynkut i ka ne ka sngi Muchai. Ko kamwa sdang ka Behdieñkhlam yong i nadooh Pynsing, ko da lang ya lum i, ko wa khon ki riat yong ka Niamtre waroh, ki em hapoh ka dorbar chnong Mukhla Nongrim, kamjooh na ki tuan ki dorbar chnong ki em hapoh ka Seiñ Raij Mukhla, i chong dorbar sorbar i, wow pynbait pynsot ya i daiñ ya u Deiñkhlam, ki ar tylli ki Deiñkhlam, ki wow pynyeiñ i ha ka sngi Musiang. Hajooh i por, ka wi na ki dong, mon kam ka Tre Blai hi, kawa ka Umlangchor, ka leh ha ka sngi Pynsing da pynbait ki u lai daiñ u Deiñkhlam, hajooh i por ki leh da lai li daiñ ki u Deiñkhlam ha ka sngi Mulong, li daiñ u Deiñkhlam. Kane u bood wan ka sngi Mulong, kawa da ki waheh ki sien, ki khynroo khynlood, da li daiñ ki u Deiñkhlam, dep neite hajooh i por da rah ki ya kini ki ar tylli ki Deiñkhlam yong ki em hapoh kani ka chnong, dorbar chnong Mukhla Nongrim. Ko wa da rah uwi u Deiñkhlam u rap khian, uwi wan u waheh. Dep neite hajooh i por, hadien wa da wan pynpoi ya kini ki Deiñkhlam pyn-ar tylli ha ka sngi Mulong, da yoh biang i ya ka dorbar niam, ka wow pynbait i waroh ki khon yong ka Niamtre, ki chynrang, da chong dorbar sorbar, hapoh i yalam, hapoh i pynlai yong Langdoh, dep neite pyrkhat ya i kam u leh ki ka sngi Musiang. Tæ manda dep ya chong ya ka rai, da pynbait ki kam ki jam waroh da dep, dep neite poi ha ka sngi ko wa bood ka sngi Musiang. Ha ka sngi Musiang, da ya rah wan ya uwi na u Deiñkhlam. Na katai ka Tre Blai hi, ka man ka dorbar chnong Umlangchor, da rah u Deiñkhlam, da pynpoi ka heini hapoh Duwan Dupat, Tre ka Kuna heini hapoh dorbar chnong Mukhla Nongrim, da pynbooh lang heini ha madan Slot Basi ko em hapoh kani ka chnong, dorbar chnong Mukhla Nongrim. Hei kini ki Deiñkhlam waroh le tylli, kiwa da pynpoi, da pynyeiñ i ki ha ka sngi Musiang. Hadien wa da dep i pynyeiñ, i ri pynkhlaiñ yoo iwa ki Deiñkhlam ni u snem leh, yeiñ suk yeiñ saiñ ki, khai suk khai saiñ ki, ym em u ya eh ya tan ki, yoo miat ka niam ka rukom yong i. Tæ hadien wa dep pynyeng deiñkhlam chong biang i ya ka dorbar sorbar waroh ki khon yong ka Niamtre. Wa pyrkhat biang i kam ko leh i ka sngi Muchai, katæ toh kani ka sngi Muchai, ka sngi kawa pynkut i ya ka lehniam lehkom, heitoh ka lehniam ya ka Behdieñkhlam yong i. Kani ka sngi Muchai, ne step heipor 6 baje da em i kynting khnong iwa ha yung Langdoh wa i ong i yung Blai ne, da em kynting khnong yong i heipor 6 baje. Hadien wa da dep ya ka kynting khnong, neini hapoh ka chnong Mukhla Nongrim, hei jooh i por katai kawa rah ya u deiñkhlam Umlangchor kawa rah deini, ki leh da sdang ki u mih ya ki chad yung, neini leh da sdang ki u mih chad yung ryngkat kiwa khut ki, ki deiñ wa liar ki u li choh tyndai i ha man la ki thlu yung, kiwa u beh ya ka ksuid ka khrei, u beh ya ka kjut ka chitom napoh i yung i sem napoh Chrot Tnum. Hadien wa da dep i ya i chad yung waroh ki yung ki sem ki khon yong Niamtre hapoh ka Seiñ Raij Mukhla, dep neitæ wan pynlang pynlum wan i pynpoi ya ki rong ki rup na ki dong ki phær ki phær, kit kiwa ya chna ya ki rong yong ki, pynpoi pynlang pynlum i ki ha ka madan Slot Masi hei thaw pynyeng ya ki deiñkhlam. Hadien wa dep wan i pynlang lut ki rong waroh, heiwa toh da sdang wan i pynpat ya u deiñkhlam tæ toh wa khian dooh neitai heitai ha wa em hapoh kani ka chnong Mukhla Nongrim, heitai hapoh ka ti khyndaw na u da pynyeng i, heitæ toh da rah i ka Syiem Ainar. Pynbood neitæ sa uwi wa heh u deiñkhlam wa da pynyeng i ha kani ka madan Slot Masi, uni leh da pynpat i u da rah i ha ka Syiem Ainar. Bood sa uwi wan deiñkhlam wa neitai na Umlangchor wa pynyeng lang heini ha madan Slot Masi, utæ leh da rah i cha ka Syiem Ainar. Hadien wa da dep ya kini ki deiñkhlam pynpoi pynle tylli hapoh ka Syiem Ainar, pynhiar pynbood wan i u rah sa ki rot waroh cheini cha Syiem Ainar. Hadien wa da pynbiang pyntoh ya ki rot ki rup ki rong yong i waroh da dep pynhiar hapoh ka Syiem Ainar, da pynyeng ya ki thaw toh pynyeng, dep neitæ yoh ya chad i kmen sñiawbha ryngkat ka knoi ka risa, ka ngooh ka dem, pait ki khlang waroh ya u kyrkhu kyrdoh u tre ki rot wa katkam hukum ka adong yong u halor ka niam ka rukom wa da pynkham pynksoh i ki pateng ka katni. Tæ hawa toh hadien wa da dep ya chad i kmen, da ya kini ki deiñkhlam yong i chwa u yoh i wow noh ya ki rot, da tyngkhaiñ i ki ya ki kyndit yong ki kamwa le lyngkhot. Le lyngkhot waroh pynle tylli kini ki deiñkhlam, hadien wa da pynkhaiñ ya kini ki deiñkhlam pynle lyngkhot, yoh i sei noh ya ki rong yong i waroh. Hadien wa da dep noh ya ki rong, pynkut noh i ya ka Behdieñkhlam, ya lehniam Behdieñkhlam yong i. Heitoh wa ka lehniam Behdieñkhlam yong i ka da man ko kawa kut ne ka sngi Muchai heini ka por ko janmiet. Tæ ym em de ka niam ka rukom yong i, heitoh Behdieñkhlam dooh kattæ la.